Już tej puju masz. Mielejmy ju barandalemy. No mit pekunaki rekt, ha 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 ha. Aga mis ma selle ujumis rõngaga teen? Oje vait, mommi ma teen suitsu. 2000 years later. Mis me ennast pesema peal, ma ei ole ju must. Vaata just. Sest sa on jeedrapane koer. Ja kui sa ei peseks, viiksid sa ju mustuse basseini kaasa. Selge. Vaata just, kui pika liu ma sain. Vaata lukud. Emme, miks jäsil ujumispükse ei ole? Jäs on veel väike. Ta võib kogemata vette pissida. Sellepärast ongi tal ujumismähe. Kuulge, poisid, läheme õppime natuke ujumist. Huvitav, kus siin need käerõngad ja plaadid on. Tere, minna olen Hape Tanel. Kas ma saan teid aidata? Tule eest, Tanel, ma oskan ujuda. Kasi eesti ja jouk, ma soitan punaseekä. Tulime jäsiga siia mulli vanni mõnulema. Ei mullid. Ja päike tuli välja. Lähme mäkki ja sööme ennast paksu. Elas kartuks muina sutse läbi.